martang yang mahita. Ali di bata Jehovah na marhabang so di wadong ijang na hupuji hami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Na yang manangihon hatam hamili Tuhan. Sialani ramoti hati-hati do pikiran nami be asa bui hujalo hami huatu si hami jala huparangyo kami hatam na bedi di bagasan ngulu nami. Amin. Shalom, horas madihita saluhut na amanginang naniholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani di bata nagabe jamita pertangyangan di mingguta ima dienet sian buku Evangelium Matius bidu 10 ayat na parjolo saat ayat na pasiahon songonon mandidok disi hujahon matu kita saluhutna. Dina sadari ruar ma Yesus sian bagasi lau hudul tu pasir ni tau. Jadi marpungma torop halak tu jolona gabe di panaik ibana masada parau lau hudul tu si. Jala sudena toropi jonjong do di pasiri. Dungi godang ma dihatahot tu nasida. Huhut pake upama nin nama. Na lau tu balia dosa halak penabur. Lau menabur. Jadi dina menaburi ibana. Adong mabuni ideba na mamiltik tu dalan. Dungi Roma akapidong mamarguti. Alai anggona deba tutano na batu odo madabu. Dinaso sedia hafal tano jadi tibuma tubu. Dibahin naso bagas tano disi. Alai dinalam tibo mata nyari raharma gabe mate ala somarurat. Anggona deba tu parsihupia do madabu. Las tubu do akka sihupi gabe dipisati ma emi. Alai na deba nari tutano na dingganido madabu. Gabi saut mamar perbue 100 lopit do na deba. 10 lopit do na deba. Jala 30 lopit do na deba. Hamu akka namar pinggol. Pinggol hamu ma ido yanggo saatna. Damang dainang nanihulongan di bagasan Kristus Yesus. Molo ditiki pasahaton persiajaran sahalak guru tu muridna jala songon na maul dia tu si murid nai manang na songon na maul dapat ni rohana tutu adong do cara manang na usaha upaya ni gurui patorakon tu murid na asa dia tu si somanna dibaido songon upama songon tudos dibain songon gambaran asa umura dapat rohani murid nai asa bui dia tu si jala di jalo persiajarani. Damang dainang Yesus dihatiai dipatu pado hira si songoni ima dang atus dope natoropi taringot tu harajauni debata HP nung dibegi nasida berita nauli alai dang dapot rohani nasida dang sadar nasida alani dua manginang dibain Yesus ma songon upama asa takas manang urinci jala dia tu sinatoropi hatani Yesusi. Di pasal 10 tolu mulu hita payut ihut hita jaha amanginang di patorang Yesus do taringot tuhara jauni debata merhite pitu upama jala diturpuk jamita tahun ima diupamaon songon sahalak panabur boni. Sahalak panabur boni nalau tubalian manabur boni nasida. Alai ditiki na manabur boni ibana na perjolin na adong maboni mamiltik tudalan manang nasabur di dalan. Alani nasabur di dalani pitor di parguti pidong pitor
dia lang pidongi. Napaduahon adong mabuni balik manang disaburhon tutano na batuon. Ditano na adong batu-batu na tutu otik do tipis tanona. Alay memang hatop do tubu buni alay dunglas mata niari gabe melos aladang marurati bana jala gabe mate. Napatuluhon di parsihupian di basabur. Manang na di tengah atau di tongan ni semak berduri. Memang tubuh di mana tubuh. Alay semak berduri pe manang na sihupi pe lam tubuh la ido pamatehon boni na tubuh. Jala na paropaton na disaburhon di tano na dinggan. Anggo di tano na dingganon sinaburhon ni panabur boni marparbue may bana bahkan 100 halilipat adong na 60 halilipat adong na 30 halilipat. Atong amanginang nanihologan di bagasan Kristus Yesus ahado na gabi pakonayon ni turpuk jami taon tuhita di bagasan tikyon adong ma 4 poin amang inang na parjulu rikot situtudo pangatusion berita nauli atau Injil manang bahasa Inggris na gospel. Buasa manginang rikot situtu pangatusio berita nauli ima asa unang songon boni menakin na madabu manang mamiltik tudalani hita napitor di pargut manang dia lang pidungi. Dia do lapatan ni amang inang ahado naridok ni Yesus disi. Ima di ayat 10 sia takas do di patorang Yesus. Ia tuganuk nau begi hata harajau ni anggoso dia tusi rodo para jahati mangarapasi na sinaburhot turohanay. Ima na sinaburhon tu dalani. Gabi marisuang ma tutu jol manau bege barita nauli taringot tu harajaon ni debata ianggo so dia tusi gabi rugi si tutuma ala gabi pitor dirapas parjahati ma berita nolisian rohana siasi pareonna gabi murama ibana bimbang jala dang diboto ibana mamilit dalan na dinggan na pasti dang dapat rohana be taringot tu harajaon ni debata. HP marhite berita nauli ido boto o dalan nasitong jalan natigor di bagasan tuhatta Yesus Kristus. Alania manginang rikot si tutu hita atu si berita nauli neng manian berita nauli injili gospeli na ugodang hita tangihon na ugodang hita jaha. Unang apala kabar-kabar burung ati manang na hoax manang na gosip. Alani tumagonan dan ikon gospel unang apala gosip. Gospel membawa kita ke dalam kehidupan dalam Kristus, tetapi gosip membawa celaka dan membawa pertengkaran satu sama lain. Imana perjula manginang napaduahon perhiti turpukon ahana laudohonon natuhita ima mameop gomos hata ni debata nang tajakon. Mameop gomos hata ni debata nang tajakon. Totua manginang nung sudehita majakon hata ni debata di bagasan ngulut tabi. Alay tutu ikon gomos do tapeo pibana. Buasa ikot tapeo gomos ima asa unang songon boni na sinabur ditano na batuoni hita.
nadongi batui. Dia do lapatan ni di ayat napa 20-on sayat 1 ayat napa 21 takas do didok Tuhan Yesus di sini. Alai nasi naburhon tuna batuhon iba nau bege hatai gabe manigor las marohana majakon. Alai nasi naburhon tuna batuhoni ima nau bege hatai gabe manigor las marohana majakon. Alai dang marurat di bagasan rohana persatokina doibana ai pitor tergasip do rohana dinasonggop hapor suhon manang pangaleleon siala hatai bui do rupani manginang sahalak jolma nanggabe situ Kristus dijakon ibana do hatai dijakon ibana do barita nauli taringot tu rajan di dewata jala porosia ibana alai holan ro situasi naborat holan ro sitaonon holan ro pangujunan parukilon di bagasan ngoluna tarlumobi ma ala ni mangulahon hasitongan ni hata ni debate gabe pitor mitop hapor sionna gabe ganggu ibana jalabui murtad manang na dang di hapor sia ini gabe mago hapor sionna alani kesulitan alani hamaulon alani ikon gomos hatani di mata tapi yo nung hitajakun tapi yo magomos di bagasan mulutta asa unang songoboni na sinaburhon di tanong na batuoni hita tubuh do ibana alai dang marurat pitor mati napa toluhon amanginang nandidok ni turpug jamito tuhita ima unang olo di ela portibi jangan mau dipengaruhi hal-hal keduniawian. Amanginang naniulungan di bagasan Kristus Yesus molonung ngatajakon berita naulii jala marurat ibana di bagasan ngulutta naing manian adong parbuena sarupa dieti molo hita suan rupani salasada suasuanan molo nunga tubuh ibana marurat na pasti hirim do arop dorata asa adong parbuena atau ngamanginang asa tarida parbueni hata ni debata di bagasan ngulutta unang mania kita olo diela dilalap-lalapi na adong di portibio kita buasa asa unang songon boni nasi na burhon di persihupiani hita manang na disemak berduri ihita dia do lapatan nia manginang di ayat 22 takas do di paturang Yesus alai anggo na sinaburhon tu persihupiani ima nau bege hatai gabe pakol soanna diakka na dihasianganon dohot hamoraun si pangasi ido mami saati hatai jadi dak saut marparbue dang saut marparbue molo di ela por tibio kita amanginang jojoto rupani hita mabege hatani di bata alai holan alani hol sota tuakan narikot diha portibianon gabi akana asing taula gabi manibil hita sia dalan ni Tuhani gabe dang hita ulau belomo ni rohani di mata alani amangina adong do halak Kristen olo pida ugamu sialani harikot ni ketenaran siala harikot ni hamoraun ibana terkena tipu daya duniawi ini yang menghanyutkan yang membuat firman itu terhimpit dan mati di dalam hatinya. Dang nama dokon, dang buhi tamamora, dang buhi tak terkenal, alai ingot
ikon hobar tu lomo ni rohani di bata. Jala hita pake patibulhon pasangapon di bata marhiti akana tapunai marhiti artata na arong di hita na di pasat di bata tu hita. Sudedo jol pasti hea holsoa na manginang alani tuntunan dunia. Alai unang paholso jala kita harus mengingat dan mengimani Filipi 4 ayat 6. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Alani unang olo hita di lapor tibi. Pasahat saluhut na tu di bata. Naurupon na di hita. Lehonon na do narikot tu hita. Napaopat to na manginang manang naparpudi ima makanguluhon hata ni debata. Makanguluhon hata ni debata. Amang inang na nihulungan di bagasan Kristus Yesus. Molo hita pa ingot-ingot jala hita rimangi ngulutta si ganupari. Marhiti akka parulota, marhiti akka pabahenota, marhiti akka pakatayota. Maradopon keluarga, maradopon donga jolma, maradopon sa perkerejuan. Boha. Mulu hita pikiri na selau. Nunga hita nguluhon. Hata ni debata. Nunga tarida perbuini. Amanginang jolma na makanguluhon hata ni debata. Ima songon boni na sinabur di tano na dinggani. Ido ubahin marperbui bana marlopit ganda. Adongin nas 100 lopit. Ono 10 lopit, 30 lopit. Dia do lapatan ni dia 20 takas di dok Yesus. Disi alai anggo na sinabur tu par tutano na dinggani ido na ubegi hatai jala dia tusi laos ido na saut merparbue ia parbuena 100 lopit do na deba ono 10 lopit do na deba 30 lopit anggo na deba. Amanginang halak na makanguluhon hata ni debata ima halak na ubegi barita na ulii jala dia tusi huhut di jakon. Dungi marsi hohot ibana mameop hatai gabi marurat jala lam tugu haporasyon na. Molo nunga marurat lam tugu haporasyon ni musi tarida ma parbuena di bagasan nguluna. Diula ibana do akan adinggan. Parholong roha do ibana. Pardame do ibana. Sibuat dame ibana. Jala pasu-pasu nguluna. Diula ibana do akan adinggan. Dang asa dapotan haluaon. Nasa liling-nililing na. Alay. Ala nang dapotan hanguluan. Haluaon siya Tuhan Yesus Kristus. Ido parbuena. Song sahalak sito Kristus nang majalo haluaw ni. Ima Yesus Kristus nang roto portibion manubus dosat tadihaw pinarsilangi paluahon hita akan porsia pataluhon banua toru ima hamaguan manang hamatiani dinahehi bana diari patuloni asa gadup na porsia unang mago alaitu hanguluan na sora suda neng manian hita gudangan jala nguluta hita bain barita na ulii mian di bagasan dirita mian hatai di bagasan dirita barita na ulii di bagasan rohatta pikirata tarida may sian parbuena ima pangalahota si ganupari. Sa itu hatta ma
na mangaramuti hita say tuhat tama na margugeho kita amanginang manang di dia pihamu maringanan nang songni amanginang na magkubasi di huria ni tuhatai say di pargugui tuhani say totong nilihon akal silas ni roha dot ragam ni pasu-pasu totong semangat melayani magkubasi manang di dia pihita maringanan totok kita marsitangyan. Amin. Moliati ma Tuhan debata nanung ngahubigi hami berita nauli hata mali Tuhan. Nagabi ujah di ngulu nami. Nunga dipatakas soali Tuhan. Harajau mi berhite upama ali Tuhan. Naing mahamili Tuhan songon buni na sinaburhon ditano na dinggani ali Tuhan. Asa mangulu mahami hobar tu sakapmu, hobar tu patikmu, hobar tu hatami ali Tuhan. Neng mahami gabi habaron ni pasu-pasu, neng mahami nya Tuhan gabi siti ruon ali Tuhan, di nahumaliang ali Tuhan. Mau liati mali Tuhan, di haluaun nanunga pinatu pami Tuhami, jolma pardosaun, sesa dosa nang pulson nami ali Tuhan. Dia ka ruas ni huriam, dia ka dongan nami napala di parsahito di partikiano na li Tuhan. Homa na mangalihon hamalumun hai pason mariti ubat na pinangan ni nasida do timidis na bekerja li Tuhan. Ali Tuhan, tumace gudang do parukilon, tumace gudang do kasih tahun terlumubi maaf tantangan dia ke perberita na uli. Homan na mga ramoti saluhut na ali Tuhan. Saat di homang ulu nami, ali Tuhan Yesus Kristus martang yang kami tuho. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Shalom.